apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum. Halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeki ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, bagaimana nih sebentar lagi bulan puasa, bulan Ramadan teman-teman. Senang bener ya. Pas bener ini ada yang ondel-ondel masa pengen lomba bangunin sahur teman-teman. Kocak bener. Nih lihat aja nih videonya nih teman-teman. Teman-teman, oh no ada ondel-ondel. Pas bener teman-teman ya lagi nyari ondel-ondel. Teman-teman, kok lagunya sahur-sahur ya? Lah belum mulai puasanya. Lah ngapain udah sahur duluan ini? Si ondel-ondel kita tanyain aja deh, Papa. Sini Papa. Iya, Po Jamile ngape? Ngomong-ngomong ini ngape lagunya sahur-sahur ya? Ya emang kagak tahu, Po. Bentar lagi kan pengen bulan puasa. Iya, tahu. Mau ikutan lomba bangunin sahur, Po. Oh, mau lomba, bukan pengen sahur sekarang. Lah kagak, pengen ngetes suara dulu ini. Cocok kagak bangunin sahur? Sahur. Hehehe. Gitu, Po Jamile. Gitu. Iya, Po Jamile mau ikutan lagi kagak? Aduh. Nih, kebetulan Noyano Etong, iya, yang megang kentongan kurang atuh nih Jamile. Jamile mau ikutan nggak? Mana sih ini tukang kentongan? Dah tadi mana? Ya Allah, masih di pojokan sono. Sini nih ada Po Jamile nih. Ayo kagak bisa, Po. Ya ampun, ya Allah. Ayo, ayo kalau teriak suaranya langsung serak. Lah, apa suara Po Jamile mah ngebas, ayo ngebas nyempreng ya. Iya, Po. Aduh kagak bisa, ayo Po, langsung kalah bener, langsung didis bener dah. Lah, yang penting mah banyak-banyakan orang bangun sahur begitu, Po. Oh, no, pegang kentongan. Oh, gitu. Iya, lu kurang pegang kentongan satu, mau kagak kentongan nih? Masa ayo pegangan kentongan sih, Po? Iya, apa? Bener. Ayo megangin duitnya aja deh, Po. Oh, udah, itu mah ayo yang mau. Ayo dong, Po. Ikutin nih personil kurang atuh ini. No, Imran, ini gimana ini ya? Megang kentongan siapa? Nih Po Jamile aja. Ya Po, ayo Po lah. Aduh, ayo sibuk, Po. Ya ampun, bener Po. Dah. Ayo videoin aja deh bagian videoin. Iya, aduh, puyeng dah ini mah kalau gini. Kurang atuh doang nih, Po. Ayo, Bang Baron mana sih Bang Baron? Bang Baron iya. Mana ya tuh, tadi ya? Tuh lihat tuh kurang. Oh, iya, kagak ada megang kentongan ya. Satu biji lagi. Ayo dah, Po. Nanti ini dah. Hadiahnya lumayan soalnya, Po. Apaan kita bagi-bagi. Bang? Rice cooker, kata Ima, rice cooker. Iya, bisa dibagi-bagi itu. Ayo mah masak nasi pakai ono no. Apa dandang, namanya? Dandang, iya dah. Aduh, tuh lihat tuh pemain orkesnya Aye tuh lihat. Iya, iya. Wah, oh, mantep banget juga ya, nih Po, persiapannya. Aduh, terus ini mau kemana ini? Lah muter aja udah emang kita latihan ini. Oh, nyari iya. Ono tukang kentongan. Iya, yang megang kentongan Po aja ya, Po ya. Kagak, ya, sibuk, pokoknya Po. Ya tungguin nanti ya, pokoknya ya, Po ya. Ayo kagak mau tahu deh Po, pokoknya naik nih. mobil ini ceritanya. Lah, kagak, itu ada yang nyawer. Oh. Aduh. Ya udah dah. Lanjut sono dah, bangunin yang sahur, masih latihan nih. Ya udah dah latihan dulu dah sono. No, personil aja cakep-cakep kan, Po. Iya, No, keren keren bener banget ya. Tuh, ya ampun. Mantep dah, alatnya lengkap bener. Iya pasti menang dah, Po. Makanya ini mah udah dipastiin menang. Orang yang ikut cuma ngaye doang lombanya. Ya. Iya, ayo Po udah. Ayo udah ya, ayo tungguin udah di sana ya. Sana dah, Po. Aduh, kagak jelas bener ini teman-teman ondel-ondel. Belum juga puasa mulai, udah pengen lomba sahur aja, bangunin sahur. Akhirnya tadi udah sahur. Ampun dah ondel-ondel.